Bu cihaz 8 kilo yıkama kapasiteli Samsung çamaşır makinesi. Çalışırken kendi kendine elektriği kesti. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. İçinde 3 kilo ya var ya yok. Olan bütün pislik bu. Bu ikinci ev. Yeni bina. Hala aynı arızayı yapıyor. Ben bana denk gelmez bu arızalar dedim. Aldım. Siz sakın bana denk gelmez deyip de bu markayı almayın.